APHLC Amreng Constituency Committee along ex-president lapen alangli ri asangho atum pen pherangke amei kephapon. APHLC Amreng Constituency Committee along ex-president Rajesh Phangcho lapen alangli ri asangho atum pherangke amei kephapon nangkok ke kedamtang niphai 21 arni APHLC Amreng Constituency Committee along atim atum Rajesh Phangcho lapen alangli ri asangho atum APHLC along pen che-osi BJP asong along kachepa-okdun aputhak along kalili kalanglang alam karbokdun aputhak lamvoi kipithu. Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Kachisorsa atovar abangke badu bhanda japonri, nanglitum klemvernon, damvernon, nelitum thangnat nangpupe, lasi neli ahin pen nanglitum aphan pachini abangke lahelo, nanglitum sitame kevangji arni sitame lason keklem klelo pusi neli ningthe dolo, lapen lason kesorsa atovar abangke japonpelo pusi ningthe do. Lasi neli pherangke amei kepha abangke pini neli ahin pen abangke la-anchotlo. Ante la nangli pachu hejong kesung kepho ahut APHLC Amreng committee atum an nangli hem vang pen nangli sarbura atum along kerap nangpajirlo pu ko-an ahoklo labang? Laso alam aputhak abangke neli hem, neli bang ave, sitame neli hem vang tahai, seta neli chethekdunde, sitame neli hadak kesung kephovek adim along abangke nelitum klemrappet ajirpo atum ke inut ta vang ahe. Lapen hem arjulong 2000 bak poisa cherapdun pusi neli arjulo. Akehai Lovelin Hanse lapen James Phangcho, nanglitum sitame neli rong vang pen kaprek kaprek abidi langno nangklemri, lapen nelitum kaiketa rong isi rup isi ke mesen me-et pensi nelitum kaiketa kedo. Lasi nanglitum nelitum arong vang pen kasorsa atovar nangkeja, kachebohong atovar nangkeja labangke chokche. Lasi nelitum rong along kopine kachebohong dokok pulote, nanglitum Lovelin Hanse, James Phangcho, Samsing Ingti, nanglitumsi adai che-en nangji. Lasi nanglitum sitame neli nangpulo, nanglitum APHLC along klemji pulote klemvernon. Nanglitum kachebohong, kachisorsa abangke rat aphan japonpedet nangji. Jongsi nanglitum jongsi lason kachisorsa atovar loksi kejaponji pulote APHLC Amreng a-president, a-secretary chethanpet ra nanglitum hem doklip ra sang joinon. Lasi lason Amreng arat aphan pamanghu pontapri. Lapen nelitum pini Rongcheng arat aphan pusitame, Amreng arat aphan sitame isi kachingthur avarsai along kejaponji aphansi nelitum sitame pini non kedobom asorkar along sitame nelitum cherap chetudunlo. Athe Karbi Anglong akethe akeding akethe atum an sitame non karuling voi asorkar alongsi kacherap chetu ke-ong lapen rat sitame daksi chetu ke-ong. Laso aputhaksi nelitum ke mathathei pen nelitum BJP along chepa-okdunlo. Sitame alanglitum aphan nelitum thang pasiksakse, nelitum chepa-okdunlo, nelitum aphan chepa-okdun pen nelitum along sitame penang arat abangke nangdunlo. Laso ning keso pen abangke nelitum aphan kalili kalanglang alam abangke nang-arbokvedetsi keme. Lapen neli kesung kepho apor ahut sitame komatne abangphu atum neliphan nangcherapdun an abangphu atum aphan ke neli sitame nening do, lapen neli sita kachoro do. Sitame nanglitum neli kedamjui pen kaprek kaprek ajirpo atum neli along nangkedun pen nanglitum nangning nangsodunri. Nanglitum ta klemvernon, nelitum ta klemverpo. Lasi nelitum ke song hian kachisorsa, song hian kachikoi seroi, lason along abangke nelitum apor nangchipidun thekthe pusi nelitum matha pame pensi nelitum abangke laso aparty pen chi-o nangkoklo. Lasi nangli Arnisi tarik 21 Rongcheng a-PS along alanglitum APHLC atum press meet kepha along neliphan ta asapso nangkarbok do, alake hai alangli Samsing Ingti. Neliphan alek chivek, alek chivek lok chot, akam chiklemkle pusi neliphan nangpu. Bonsitame neli arpu secretary kedeng tik ahut neli panone mei meeting konon panone chetong onver lang. Ako lapen neli secretary klem tik sitame APHLC along pen along kaprek aparty along majok ta dunde, konane BJP along, konane Congress along pu ta dunde, neli kam chiklemver, ako chun ta chun pame, neli ke alangli lason nangkarbok abang ke asapso neli ta ning duklo, nelitum jirpo angbong, la nelitum aphan nangpu nangne. Lapen Bikram Teron lapen alangli Rajesh Phangcho alanglitum secretary president dotik sitame alanglitum akam chiklem mesen, lapen alanglitum keklem isek sitame along kaprek ketetji aphan ave, alanglitum klem pen Amreng ahomosti along pen hai thek nangkehaidun ke laso ahut nelitum klemvoi ahut ke nangke BJP atum nanghaiji longthom na. Sitame non abang alanglitum Jem Phangcho lapen Loblim Hanse alanglitum secretary president kecho pen alanglitum along pen non kedamji atum dopik. Lapen alanglitum non aphoi a-election abang ke, MP election abang alanglitum rem si remvekpo. Mane non itum dak Amreng ahomosti along ke chethak phunphun si dolo. Robinson Phangcho pusitame alangli Rongcheng PS along alangli president klemtik sitame alangli kemesen pen klem pen ajok alangli chu kedamtang MAC sitame alangli mesen a-vote pen, highest vote pen alangli pahai pondetlo. Akehai Samsing Ingti nelitum aphan kaprek kaprek alam nangkarbok aphuthaksi nelitum alangphan media pen kapachini kangtung aphuthaksi nelitum pini pherangke amei kepha. Lasi alam abang lason henlo, Samsing Ingti alangli ke neli jirpo sitame niphai 21 arni neli rong vangsi rat atum aphan pangrumsi pherangke amei ingnilo. Pherangke amei ingnisi neliphan nangsunglor pen aning ingsamjit an nangsorsalo. Bonsita neli alangphan ning oi-e masap ta. Bonsita alang ke amethangsi aning kaheno lapen a-character kaheno puke rat athengno chi-ai daklo. Lasi rat atum mathanon, alangli inut asong japlote rat aphan kapachebohong, kapachesorsa abidi langno abang ke japonpedet nangji. Lasi lason aning keho abangphu le kosonsi rat aphan kejapon thekpo. Lapen lason amonit along ke baduta aphi dundedet si keme. Lasi nelitum sitame alanglitum lason aning keho asong ja nangkejapon apotsi nelitum alanglitum along pen sita chi-odunlo. Alanglitum kasorsa lapen kapachebohongji abidi loksi alanglitum kiri. Lasi alangli ke pherangke ta klemvetve lapen APHLC along ta klemvetve, alang ke inut kethirthe asong ja, kethir thipthe asong ja. Lapen isi pachini ingtung alangli Samsing Ingti aphan. Alangli kalili kalanglang alam pen abang ke ilitum kachinghon local MAC lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council akehaipi Rina Terangpi aphan sitame lam karbok tap lapen kasorsa tap abang ke alangli ingtonkok si keme. Athe ilitum a-EM sitame alangli jakong duktik do-an abang ke nelitum Amreng arat aphan nangcherapbomlo. Avarsai kopipi ma nangkele an sitame Amreng arat aphan abang ke nangpibomlo. Lasi lason kasorsa tap abang ke rat athengno abang ke alang ingtonkok si keme. Party ma keklemji ma reporter akam ma keklemji, lasi neli arju lapen alangli sitame probang si keklemji ma alangli non lam klar chipitha rat athengno. Mane party klemji te klem verlo, reporter klemji te klem verlo sitame alangli inut reporter keklem abangphu bonte nangli ke anut anut aphan kasorsa ni aron ave. Leader hiam manat jok phata nangli reporter si klemji pulote klem rap ke songja aba party kaprek kaprek aphanta nangli reporter amonit pulote gyan si dun nangji pen bang aphan kasorsa pu bang avedet nangji. Jongsi klemklelo party akam si klemji pulote klem verlo. Lapen isi neli kapachini kangtung lason helo non party ason la neli pudamde, jok phata neli sorsa itum te sitame social media along ta ilitum badu ta theklonglo. Kipu ke Sixth Schedule pangtang nang Hemprek kehang pusitame Karbi hiam si social media along bang chington mangdet, kesorsa mangdet, lam jumeme junono Karbi jan kipu mangdet ke neli ke badu ta ason nangne, the ilitum Karbi kachinghon pulote lahai ke Karbi jan kesorsa chot ilitum Hemprek along-e. Lapen na Sixth Schedule pustaka pangtang mat ili Karbi hiam chingsorsa mangdet, chington mangdet, ilitum Sixth Schedule pangtangji kali. Sixth Schedule ta ako pen ta dolo sitame ilitum lahai akam politics angsi a party tin ta Hemprek kehanglo. Sitame politics ali aphan sitame alangtum abang ke Hemprek kehang mesen Sixth Schedule pangtang sitame social media along ta neli theklongbom. Kaita kachington, kaita chesorsa Karbi jan lok lasi lason ekhei kachinghon ali. Lapen Hemprek kehang pu lason chington chot ilitum Hemprek along, lasi neli ahin pen abang ke ansi pachini pon chotlo. Lasi alangli Samsing Ingti sitame party kam klemji klemvet non, kalite reporter kam klemji klemvet non, alangli reporter abangphu. Pulote alangli ke party hian ma muka muka aphan kasorsa nangji abang kalilo, lasi neli alangliphan ta rat nanglo, reporter ma keklemji ma political akam si klem.